Povedz Dadinkovi, ako si cikala do vody. Povedz Dadi, cikala som do vodičky. Nie. Necikala, povedz. That's our puppies. Sunbathing on the first sunny day in Ireland. Yes, there is a day where we can get a pool out in March. Is it March? It's March. Nie, už si odkúpkaná? Už dosť? Ešte vodičku chceš? Idem doniesť? Ale zaspievaj mi pesničku. Dobre, tak idem doniesť vodičku. A zakývaj mi do kamery. Zakývaj. Čo to je? Nožka? To je rybka. Či nožka? Rybka? Tam je rybka? A po anglicky sa ako povie? Fish. Fish. Veľmi dobre. Fish. Čo to je mačička? To je mačička. Ako sa volá mačička na tej loptičke? Hello Kitty? Hello Kitty. Dobre. Perfektne. To je zajko malý. Tam je malý zajko. A po anglicky sa ako povie malý zajko? Little bunny. Little bunny. Little bunny bunny. Nie.